Karibu sana omwanchwa omurigereria gwigita kia getembe seiki yeiga omuroberio magega yegesibo eye mase ya muni gotwikire ase kenyoro kia Nyakobaria iki gotoka ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Litukulia rero ningo tubwate omogeni aiga bwenyencho sana omugano oyo iga bweritukeriga ningore omugano bwogosemia na boigo kwenana egekure getindi uchia aseke goriegeke nigo tokomerana no musubati Clemencia Nyamoita Mogaka oyo omenyeta senka yaye inyoranga Clemencia nigo ari omoiseke goso mwana omutangi bwo Mogaka oywe osogeta akanyomwa kurinde nare nigaira nitugucha senka yabo no amenyete goika bono licha ya kwamba nere omwana monene bwenkeye iga sanga mona inche goika mweli gene nkoro kwa Uncle Dipon elio tunyari kumanyanga ninki kikeirete ninki kikiabete nande ninki kebete goika bono tobaso gusuka togende naye goika mweli. Karibu sana Clemencia bwa kire ngaki obogete biyatore bono ase faida yo murigereria na ba comment ilio yake origereria kamera yeiga ochaka introduction totebiri taliago aya ningo ngayo iboire oyo karenga kware mbarenga mware mino na inde naki ngakyo bore ngakyo kinete ngayo getekera ngo kyo amasomo asama lieta gonkoro ku Clemencia Nyamoita omwana Mogaka Francis Mogaka Mutanya no Mwangla Agnes Kwamboka bangwira se kenyoro kia Nyakobaria ase ward ya Kitutu Central constituency ya Kitutu Chache South in Kisii County. Inse no mwana omotangi bu Mogaka Francis Mogaka muno Mwangla Agnes ase toiboire abana batano tore abanyaruka batatu n'abamura babere bono obo mabwao buna moiboire buno mwana mutangi owasemeria kwa baibori ogachake school kiwasoma ndayoboroso ngachake school yoboroso ya St Joseph's Primary School St Joseph's Nyabururu ya mwere mata ngasoma koru nursery bakanga kola class 8 nkaganda se school ya secondary ya St Paul's Igonga ngasoma koru form 1 mpaka form 2 nkaruororo nkaganda se school ya Bishop Mugendi Nyamokenya naona kolete koru form 4 1999 nalio kolete form 4 miaka ya maega sana kendo uje no monene no monene ndo lakini okorokananga mbwere nditake senge njokorokananga bado na mbono ukale miaka 30 ya ni mbwate miaka 46 wakile miaka 46 mwancho murigereria ene ya masa ya motoko kamba no musubati Clemencia Mogaka omusubati omutangi bwenkeye iga bono niko tutagete komanyanga wakorire form 4 yes ngaki kwenya orita senyuomo ekarana kora form 4 1999 ewoika 2001 kanyoro mwana no mutangi oyo korkucharedi ebo ngaki onyortu mwana korko so onyortu mwana onyorete kinega koreka gaiga ewoika 2003 kanyomo gosi iti ekenyorogia iti bomatara iti ase omugako korokwa Samuel Momanyi Mogere ukaende nkayo Mogaka Samuel korwa 2003 nkanyawa menta abana babiri akaba batatu koru 2003 mwana gobo mwali ndio manyala 2008 okanyaro mwana ogo gatatu bogimanga ki mwa ndata no mze nki arako kora naye ninki kwarako kora engaki nsenga keyo ngona rengo moremi ande niko nare kokore biashara byoko ni chinyeni anene na china renge gusumeka Omugaka ni garenge kokore bibarua ande no mwaka chiare masonari
Bono kwenyorire ne familia yago no genderete wikiria abana batatu mambi yabo genderete. Bono ngakyo kwenyora segesibo. Asegesibo yonya nyorete iga. Igo yarenge tarehe 25 mwezi wa 5 2020. Kera narwete echiro chisa chia Maragoba. Kera na ikase nkayane. Nkanyoro mugako yone amo ni auntie eitu. Uyo step mother we nyombenke. Bale asubwanjani. Nyomba mwao. Mwao nyomba. Tali ase bajire bagakombwa. Mwao nyomba. Ayo kale echiro itukori ya Jumatatu omugaka nyomba ari na auntie yaye. Erumu me bolere bwao. Kwa rure echiro ngaki bono ngaki chito konyore nganeye. Ngane nabonye gwete ngana abantu bagukwana gutine gunga abantu bagukwana murangu gosiekire. Ono bunere mwana ngata kusuguma murangu dende nsa nyumba tekeri tobya norora. Muno mongna bwomochi. Kera nasa nyumba na ikaransiro mwako no soka kuru erumu goza. Kale komori ngarero ngwachete gasina kyora mapema iga. Ante ya gona arosana ratigan koraki. Tigangiche. Nayo gokobori ngaki. Echo kombori nakigwasa mapema ganga mateyaya na binto na wata na ondi na kolira. Tigan koraki tigangiche mapema. Ira harakati yo gokwana nkaruse binto byane ngache. Arikunga ne gento kyabuge rumu. Orinki kiye kubuyo ante yaya kende. Tinkaganda lende nkorra ngaya inkeke kubugi. Kumbwato watenga na yogochi. Ke mugago gobwata. Kombori nakyo kombwata nganga ingoti. Nande nyomba mwao. Para muno mongna bwenga kwa rure echiro. Basa ole room yao. Eli bona soga ta kuru room ga karan stick ro kuru bedroom ga. Ke angana se bedroom. Ono ko mugori nkyo kombwata ro ante ya. Ya utorgochi. Korrango ori nera manyinga ga moromete ngalinde lyonsira nyorwa akora kya. Na nyorwa gata wisiganso okera ni tawaisigentoke. Karikobori ngake anti yani. Ngaki. Nayo nkyo kora. Ngwa stokete. Nilistuka hata sikuwa naona. Mukongori nkyo kora ga wantenga kende. Harakati yake ndio unajua kuna ile asira inakuja haraka. Kuna toraba kusi. Kamo Samia. Ikarona mu Samia. Wono omosacho nera kambwa. Nera kakobwani bo. Wono mugacha kese. Ni vurute ni kuvurute. Ona ira wakati ira kungangana ile mama ikamurusha akagwa. Akakuga. Agatumira emesa. Iga mutu agateka. Ni ncharo ketenga soka isiko ngasoa gukura. Otubona bagusito maite ko kutege kura. Ige kuro karute kemo iga. Ngomotebi ngatemi into sonchu morore ere ke konekiriga. Tangani tego ika. Makobiara. Era na bachita kanyoro mongu yo kongori ngae. Nkiekekera. Okomotebi ngakende. Kindenda manyinga na kolete. Na itegete. Na mutubete. Seri harakati iyo gukuro yo mugako yo ngo antayare ngana nchere arongo bakanyandi. Koraki. Tugasoka. Bona ngayo tamadoji. Karena tamani nchete bakabo mutureti. Ngada nkamote. Mutureti ngaki garo. Mutureti gakoro ari koro Sylvester. Ngakeyo oni gatima nyetinga ni ngogendre ngoro. Ngomoeresa tugochanere. Kera tuacha nero wante ni mato mugako no mutindi sana ngagantiga mama dendro kagenda wikoro na bachita ante yayo go mugaka atindiete kweli ndi mocho no bachita gonte okuyekerere na to wante ngaya arali romo na umiete tiga bakoreke tiga bamuire nyagitari wano mugako yana kabogo sega kondi okurigia gukure mako byara kandisa nyumba itukelire kabama roko baiga Ninta meta kuri kinyonya no mugambi itore ko tukambera ase kinyoru gya ese supplication iranda mugambi Charles Nyauso kera na monyora nkomore soro konte ya mangana ina akorire na yaigure lakini umongi noyo tigakoreki tigagende nyagitari nyagitari indalete mu made inurutinjete mwane wakimambi itukerio bogakibona tarehe 26
timanyete aronga mpa mwirete nyagitari immediately simba mwirete ira harakati yoko nkatoka ngataya bana nkumbuka ngende mpaka seitu nda tebina bibuli bana ilikuja mpaka iyo tari 26 bwana tarehe 26 ugacha mandi gachireki saa 2:30 to saa 3 kwikaiga nkanyara bibuli bana no bara ukabaeresa bakore gukubinga tuana kuigwaya kabera chigo tinsa ndo chose ninginyore tinsa marago baiga nkonyore simi nkonyore simi korwase umuntu nande ntainyore ukombo ntenganya muito maite na igure bikuru nkomuburi byake nganyare bokuri najua nilikuwa nilistuka sana narebo kuna kiago ngaye ripoti ya chirenga nyare bokorire okure nkirete iga nkanyore simi y'umugambi kombori nyamwita ngayure komatebi yanse itonde umwete nganyare bokure naye boni gatutagete nilicharibu kujificha roche tirimboke jumaado unote biringa nayo kurigu ukajaka ni tirimbogete mpaka ngaika mate Nyambururu chete Nyambururu kagende njere kogenda bogecho nchikosoka gisonso lakini nkanyoro mugambi ni sister tiko ngakere simya konte nyamuta inche ngukwana naye irana ngate abapana mani ngatanjeti wadara tigangenda nyabako ngumera bange ngumera kujinjera tinche aso kujingai asengo jitima itina maite sinaringe ko lakini ayo so kete baranga na itiro muntu na tumire tigoro kure ngasoka nonye mama tatu muntu na temete ko ngakere simi lakini simi ya timbwati kara na bwate simi yo mugambi wante nyamuita ninse ngo gwakere simi na nagote ntebi ya sore nja kukoyi tima itinga ninki kialengeli tukeli embure kama nagote kembugu yeko gusa kera na arue pale yina kodana ikire nkundo jige sonson kuirana kwike pale ya itobone ya matoke mugambi kombori ngayore mbura yabwatire nsenga taba yati ngotweru ngaswaga duka getega koigama komote ya yanda sigete bitega nkarolera ndi kurusa ego chomugambi ego teneno wake siminga yoro kamate nonda abachitaka ngoya kurwa bwese duke yume bada basigai kaline gali elia gali kagende wikanya koe timeteke bakwanete nkaira ni kunkairwe station ya Nyanjo eri tarehe 26 mara wa bichiri sambiri wiko nkararo ko kimambia kalike statement eri tindale tiororo nkairwe ekoti ribotuko the following day 27 wrong muna nalike statement kana kora tarehe 27 nkairwe ekoti ukasomerwa mashtaka ngakana kera nakana ngaira ni station ya Kisi Central na verete Kisi Central ange omutinyo mugima kera nasomerwa mashtaka ya nakana nkaiwe gento tokoroke bond ngaira ni station kabera roro ange omutinyo naliri koronere ngarusi gororo cyarenge tarehe 19 mutenyusta nkairwe prison mumbwalia Kisi prison main prison Kisi women prison main prison ya wanaume Kisi women prison like gororo kera na ikororo nkaroranga na ikire nsengeni etalingiya sengenja saini gategererete turi kumanyang'anya n'umuntu narora manya torora lakini re kwa nota bantu mbali ngoro lakini bantu mbali kuo kwana usika kwa rura sa bantu banaleta mariogi nini mari bono orders bantu baturiete kaiwe uniform ngo kwa rure gento gekuru kwa admission
wali kwa bori bwa ningo kigia koretaga ngaiyoruete kwa bori mpaka nyonya no mugambi wakorerwa elimu nyora ngatobe getianga warusiri chiri kwa begete wasibiria macha makendo kwa maana kwa uniform kwa beka kwa irwa subwenderete kobera subutumukira igo ogachako bugima wa prison ya senchirenga buneyo nkabera prison no ni record karenda prison ego ika omotienyo sabatare 29 mbaira ni gukoti nari corona yarenge bare gukora kurwase online ngasomero nanda mastaka ari ngakora ki ngakana ngaira ni kara naira nigo baibuli bane bagashugurika bakambikira bond yarenga 1M bond ya 1 million ngayo mzaro tsibaze ikabegete dotit yogorimo ngasoka tare 29 chumutinyi onane aiga karanchete kotini ngairo mu advocate kwa serikali karena soka kaisika kachampaka ngakore kine kige kagenderera kera nange akogenda koti nanyoro mu advocate kera register statement ya nagantebi ntaetontebi akene kamotebi na yarenge okontebi kine kiao yakongi sikatae itaba akaro itaba na senginjo tokoreti kobangete igokerabe ikiororake ngaitaba kera na itaba kikarumada ya chamanslot ngakore kineke ange karibu miaka 2 oriska ndisko gaiga ngakora kagaskane na chinga kichikina nagende kina ogimamburi raisi gonga kera kwa sana nga ino ite tomo hata una rafiki kero muntu akogotama nyonye naba minuti bari kuguka ekeremensia bono wasore prison obugima bwachakire ngaki obugima bore mari ngaki ko received buna bono moiti bono received no muntu odinye muntu orizika tali muiwe chingoko ngaki ko received ya sechera ekaro goikira sechera nateba abukarenga nkobora admitted no mafunzi chera negenge sukuru obugima bora sechera moso kera go oromogeni ororo gochake gesibo nobokongo obokendu mboro endagera nigerenke by the way obokendu obo totaraja sendagera obokendu obo mattress igoro mugurara gose inze women prison ya mattress nero no borangeti mboro lakini ritangani omaete na bora nyore nyona gachungi ko borangeti ese njomba kuna mbale baramenyire ne baba experience bamaete bakubikira no nabira tatu bano muro mugeni lazima upitie matezo kidogo karogoso ogaswali tukuritangani ukararo muito igoro indale to muito igoro indale tegetanda gutatiga empeo yarengo rego yarenge yekerango kigoro engeni endagera tari erinko karanga na ragira na igota ndateba nga rero tigando sieke rero tigangarangeri kune namagena ndagera emenyu ni singende emenyu beans no bokuma na nesukuma wiki kideli sio sana ne breakfast ne rongoli yero throughout ne rongoli chaya mabere isino chaya mabere de yo prison igo bit breakfast Jones BS miaka ista onywete rongoli breakfast Jones unless abageni batite abantu mbale bara abantu abaya bagotarire prison baza korra abantu be prison gwe katororo
karana igete prison ye kabenge ni asende lakini nkamanya konyoranga egento gekongichera gekontebinga ancherana ancherana no korda limocho ancherana no korda ancherana no ito monto ancherana no ito monto na ancherana ga igasole ancherana chinga kechi yani bono buya ancherana nga bono niko egesibu orusi byangera linkote benga niko hapa kwa miaka 6 niko hapa kwa miaka 6 oikorro kwa manya konyora abande basibile life sentence 30 years 20 years 40 15 10 sasa ngo chikulikele ngatabanga kumbe Mungu ananipenda hata kama nyore miaka zitayoka nyana koreta ya makonguga na igo chuge miaka zita acha nimshukuru mali egento gekogerera abantu bamenya nando omonto uri ni prison yare riti ni Mungu yani njiri abarandi ale mali ara mange sana abarandi ale mali sana in prison kuna maombi ali no nyasali apa maombi juu mubwate ndagera mubwate environment yengia kuraragia igo ono turi kunyura nyasali igo bona abaturi scan turi gusaba maombi mabenga ki mambingo nyunde cyane cyabati sasa bankoragera ndo wonyoroche nga nero na okay na ntari opimeire okuri baka kwajirigereria mugasobe gete menyu ngangori ndo bokumana keriero mara baba nga aya ngori ndo machere ni jidengo nyune chae like obegete menyu nabona nimbegete sweta gari nabora nyore tubwat sweta ya unafaa kale kanguo tu bege guterera ono egento kere kenene gekoremia abantu ni maombi neno la Mungu maombi by the way mari abantu bagusaba asenye mechando bagwetera gose nkiya kora basaba bono monaro batwetane autorisika I hope ni shida mondazi kwenye mechando naonya ne bukunga tateyere nga wakati wa shida ndio tunaomba sana tunamkumbuka wakati tumeshiba tukumbukie uragere tekutute kwerambo raiga turiko inyora lingane liria Nyasaye na liria agerete rigereta abantu ba singenjo gotebunga Paulo na Sila walikuwa gerezani Yusufu alikuwa gerezani sasa unasema sembuse mwana wa Mungu alidiakiwa sasa huko kwa magoteunga kuna matumaini koko ile sana kokulira seringana lyo monene kwa mwanya konyoranga kebenki yo kendene na geke kwa nyoro monto oibete engoko gasibire 20 years osibire 6 years omonto oibete engoko asibire omonto oitete asibire miaka emeke iga ono kuchikuligerere gwateba yaya uyu ni Mungu acha nifumirie sasa gente kenene gali kere gwikirororo nikukubali ngono Clemensia uganchirananga niko kwa serikali niko kwa mikono ya serikali ase miaka 5 nomo mwanchu muligereria uyu numugano tugante gusanga kero kendo nye kwanyorwa numugano tugusanga no musubati Clemensia Nyamoita umusubati oenyoreta sechera asogo ito muntu goika gukwa taligento kere kiororo igo unokagerete lakini nabare merere myaka eyo agakora nisikare bono iga numusubati onyuomire orenge bwoye obwate family obwata abana numugaka ikikia mogecheti mono goikerege kore kekoba nobororo bwachete mayaga yoko munyore anti yaye nyina moke borere bwaye numugaka oye by the way edisonde akonyora nebire kurumaga konyora kurumaga kwa igure nga mugako go mbabwate isine na anti yeye that was the first time wanyora nilikuwa nasikia lakini bono gogo chikopima kuligereriga oranga roots inji ngerikena abanda bana bebitina paka litukeliona gere yachi tokobarira all right toirane asenseme yende bono obugima bwagenderere ogekubali okagendera ngakibugima bure maria ngakimoko ba treated ubwanchereri mbororo abasigari abangaki bakubarenda na ngakimoko nyora se chikosi ao munabona kare waswete maria mbomanyiki kwa bwate nande mbomanyiki kwa mwete kwa Sonia kare na swete maria na bwate bomanyi bondo bomanyi na bwate no bwoko we biasara ngaikari nkanyora obosoni mboro korosie tukia korosie bichara korosia maoga
ngatebe gasi yeye bakanyemanya maria mpagwate industry ase mokwebundise gasi utagete ya magoko bantu bariko baido singencho baido nabonyone gisibo kerabege kerabege tambe ubona ko bakepti busy gasi itukoria ingea itukori kwanya itukori ari kwe omoyo nga ensanko na gwakere itukeri mono okoreki okole soke sechera nkaba no monguso sana bwo korora ibigasi ya magoko gokoru ororo sona pale chibagi tota nkwanju chirorore chianga ngusonu chiro utukinko minwere bya atanyanya no bofundi mboro boko akerangi kitaka tamisa inajua nkobekande nyon tiles na ichifundi zitekobeka tiles ikono ibere tekobeka tiles munta ka tiles kobeka kabisa iyo kobeka bya kabisa iga nyombe koleki bebe bya nkaba no munguso yingateba yabano kina ikirega igali yabeire semi yake sta tiganyitume soko manyekeneke sita tiganyitumeke ukachakira ase ngachakira crocheting gosona itamba kera naru crocheting ngachetuki kumina tene salonist ikono mate kumina sana no mate kusuni itamba sai nashuka mkubwa wa jera kundangiliga nagenda na morosia paka bana unulisika ananita na mumina last Thursday oyo tenete main prison ya nini women prison nga karana crochet ngacha etuki ngaru etuki ngacha charlan ngakolera kumanya amauga echarani kwanza to echarani kono mate kusuna echarani najua kushona echarani no ira ali muire nangi charani ali kona kwa kande biraka nilintaranya ora matiri usentaranya ora echarani engia ele standard nsoni onge sone bintu osoke para onge biasa bono ugakolera iga moncho muligereria ekarakorire kurwabo no roche ngakitoro kende pot of flower pot of flower eneri ugali osiri ne chuba na no roche iga ne chubere katima lakini to koyerora lakini eri ugali giya sana ine gasi yegesibo inga onye ndikero kendo utagende gesibo ngwa goza komanya gasi echi tanga bono baro na bole chire biasara tali bono muswati oyiga Clemencia oyegeire omanyire kobeka tiles omanyire ko mina omanyire ko sone bitamba na bya magoko na boigo na korosie amauga yayiga wetira chichuba ne chusi by the way liuge liga karori abeire gachibese ngokuriona 1500 monchu muligereria eri mo brand gwatete igane na 500 chioka iko bono na boko ndigini box torola ngakito promote yo muswati oyiga Clemencia na mangendo chabwate nyumbaria tomoya oda igatumu promote so that nera na kotwali kenyurie kenga maega yegesibo ngona konyorari riziki yae yakira lituko so ukebwatira ni ukamanya bintu ebyo nkamanya bintu ebyo anda masomo na rororo na bono ninsomete international FCM egininge Bible study international FCM Bible study mbwa certificate kuna michezo mbalimbali hata wewe ujui kucheza hata chesi mimi nilicheza chesi niko na medali niko na certificate igali nsanzio chiko saliwa every minute weketumeke by the way mbale mwacho muri ultimate no matter ukiza chess ege mweri yo sikie bintu biriga tali eri bibangi mogwa bakaka mugora hosera para ile ya king na queen eri ende king ne queen eri mogo chia bwate black and white mwacho murigereria oyinu mwana toka ntoko sangana musubati Clemencia oyue oiteto monto agasibwe chera emyaka 5 nomo oroni skare akosanga muna intwe obogima bwechera kuri maria chera ngaki abantu bamino ngo cha baringe bakoro naende ngaki mware konyora liba kali gukwana na baraburingana karore chera abantu bamino banchire bacha bakorora lakini mokorora na distance muri wikananga kali siku ura lakini commissioner na chita karuri bagali okorora na fisting bune school abantu bao bagocha moikaransa amo buno toikara ngore tabarenda chakura ingi kwa jera igarate akukorero nyene soda
mugati gusekere ndagere iri erosiri ne serikali bakoni nero uragura ngo banache kantini ali akogorere sako kantini ali akogorere ali ora ne kantini nero kerubwate besa nabukura lakini keruta bwati abo gutigara kuri cingende ecu esoma ikobona abantu bagacha bakorora lakini rende kerore ni prison manyanga abantu bamino bagocha gukorora singinja no mobe chirechera no musalia muyu no moiti lakini egento ndatebe nga askari wa jera bali na abantu abaya hata watakuwa wa kwanza kwenda mbinguni hawana upaguzi askari wa prison askari wa prison hawana upaguzi hata wao ndio wana bakogera abanta batoirira ororo abatora abamonji abatuangiru kurusiko ganga ntuna abaiti no muibi yo kiango bagera enkoro yawe ya change chua basigara bakukwana barandia chidebu chonsi njiroro katoliki ko sidi hata muslimu kanisa kwa loja mimi ni mkatoliki ana mkatoliki iko bana mahali bado hata huko nilienda mimi ni mkatoliki hata nilienda nikawaka kiongozi wa katoliki nikawaka nikabe komo teneneri bugo tenenera bali batarasibwa ko batebinga karagwa achire bali rumande chuo monta gwikaria antumbalo maite babwatembo na ikasabeta ikorora na abaruchinga akusa kwa muteye kwa mweresa kwa mutegege tokomenya iga twabaya kwanyora umuntu ukorire kibuchirange onyugwata magwaso kwa mutegege na torora sekeregeke nturugororo ono kento naro kwanere gore abasigari abechera wale ni watu abantu abaya abantu abange mbali kororwa sechera na chete ko cyabo witika kwerechera lakini ko okugendechera kwanyora umuntu isibiti ari biya yangira bete yageta amafuta abasigari bari no bakorake no bakuru obogi mamali ngakibole ngakyo nabwo sibunaka obogi mamalia so women prison sijui jara ya wanaume women prison day usipoga ni punishment iko tesibeti ni punishment na unaoga asubuhi saa 9 usafi nere igoro usafi kwa jara ya wanawake iko juu kabisa obe tu esibia ni punishment juu kuna mwenyana wa kumonitanga ukuoga leo chana ukuoga bwana ukuirwa usibigwe usibigwe kiuriga obe ugiye sabantu bayijira wasinyira gwesibia biye usafi mborechera usafi mboro bwe kerengo kigoro onekera na chite na rengo muya kabisa umusafi wetani sai ya iko nurute chero kwati tore smart wetani bonaga wetani boniga usafi mborechera na mateso ikojera mateso naro no usafi mboro yabo ayemboro no bwo ayemboro bono echere yiga kuri maria ngaki nyumba cyake baranga ichire ngaimo kurara nko abasache bakatebanga nabo babekire ge holi nande ko muinari noje mukona muinari noje nyumba cyo chichire ngaki environment ye yako irete nyumba cyake baranochira asimo kurara tatigamba acha bagateba ikintu kinga human rights kiro muntu nata kiri gutwale light yaya tawe mfungwa na wasitara kinabwana to gutwale light yaya mangana ali chindo chiri cyakabuli uliwe rota iyo cyo kirone cyo ku flash okay igondo cyo bugimangora ngo advance bole bono obugima kwagendereire obugima ngona go suka bole kero kende asechere yiga aye ngakyoroje ekwire tuorora sogoteswa wasibetu emyaka yega guchandika gose emyaka yega ndago konta sogonchiri buguma bwa ekero kurigere tigancha kere sogoteswa echera mateso naro obuya bwa yemboro no bemboro ndara chakera obobe bora sechera nilio monto yo makogosa mwaikere mwensi abuno nkororo bobe bororo chera ni ndagira na chakura ni discipline ni rigoro lakini wanarekebisha tiseginjire mali bana kuna bali kwa wanaume lakini kwa wanawake
kurwana nkui ase ng'encho orwane nore chinguru okobwata orende tokobuno chwe serikali gegogocha gegokobwata nkogosariere kuna kuchapwa discipline. By the way bantu bakagosire we discipline moko uye biranya gosoko mobu gosoko discipline ni unajua kuruka chura unaruka chura round hivi sasa kwa kuruka chura mbona nilio karaiga bosene hata usiposika masikio wewe unaruka distance ilio ile kero gocha gotena bora kunyanya no mutinyo yo se kuna kuchabwa mbali gogoita mubere bago goita iboko korusa lakini omonto yo goitwa no uri otari kuigwa ugato mutu muomo yani uri obeire gistura ojire kwa rezo takalikoba kuna kuonywa chara kuna kuonywa lakini rende karota iri kuigwa na bako nyore display nesereje obuno bobebwe chara chakura ne discipline yekara kumonta agosire nekera omonto oyo magosire sasa nyote mwaigwe discipline gose kwaegwe gasi ogokora na bora egwo tabugosi binyonye ne choyo no motienyi so abusa segete ine punishment no buya bwechera na bora bomboro buya bwechera ngoko gente getanga ne bunanje nkorera nyasambi amona so bwaro bandetire buya bwechera bono na somete gungamanyana kingomanyana bana Tuwa mali experience yo urusetiyo kire gatambe kweli nakyo komenyana n'abantu sana nakyo komenya no musani nakyo komenya no mubisa manya no mubisa ari umuyako wo musani abuno mutaramanya abantu muri siko gadui ni mtu mzuri kuliko rafiki nale nakyo kwandro kero montaka wasiri nakyo bwanete kumwandro ndokende kebundise gasi ya magoko inyinge ntari gocha kumanya ibo nigana nande genderete kuna compost ya kake nyeri ntabwatie capital nari konyore capital ngesonga mbere ndokende oniga njenga ndenga nkorandi ngo chikanisa teyo ntanyari korandi hata muslimu najua kusoma Qur'an naimba vizuri ile Qur'an yao SDA naona alikosomia lesson Catholic naonde kuika Protestant maite chinga kicha praise and worship ni maite nini gochiga so echera muntu korwa echera utare kabigeti igonera negiati inera negiati nere nepa singenje nyasaye koirete second chance kwa mana gocha kwa yepusa nande kwa makonyoranga muntu nande muntu kirana echera kwira na gochiko na gotishira mandonga na kuligesibo oino muntu kwanza utari gotegerera nyonya ni ringana lyo monene mali mwancho murigereria enkwane yegwete ya mase ya mukuru gase kenyoro kyanya kubaria eward ya Kitutu Central asenka yo mugaka niko tukusanga no muswati Clemencia ojwe obekeretwe limo cyo goito omuntu na gosibe myaka 5 nomo kurinde na kuri gisibo no ari isika nere tukugamba nere tumanye magega yegesibo ngakyobo kimabore so Clemencia bono oboge myaka yachire myaka 2 3 4 5 yaikire myaka okay chicharenga kwa berete osene ya moyoke ya Kisi Women Prison kwa bete transfer uchi charenga ekarore in prison ekaroro muntu guchanda kubundisi nyone gasi omaete na serikali nete benefit kurwa so musiboyo asengenche bintu bune bina tware korosi go bikogenda ase chisho byaonigwa hata kuna customers bagocha boy kwa makonyora ebono gukubundisu kaiga nande turikoigwa oro muntu guchanda nalio ko ba transfer ichi asechera yende lakini ekarore benefit ekaroro muntu omwikira noro muntu omwigweri omuntu agakore gasi turiko akutransfer kandi bakoro cyo n'umuntu mana turiko akutransfer nabo comment ni wanga oyo no muyo tigaberano asinara gotokora ona aberete Kisi Women Prison pakangakora pakogakora by the way ndibakora tegesi na kore gesibo November 28 last year 2025
ngobono ore mietienyi oyiro mutienyi usaba ono mutienyi usaba nchagete isika ochagete isika ekero gokombe obugima bwa maria n'obugima bwa isiko gaiga ng'aki mang'ana freedom ime na isika ng'ai orocho ra advice omonto nonye no komenya uko ng'aki tobwente tomenye obugima bwa isiko gaiga nigo boro obogima obuya ase eng'encho nobwate freedom bogoteba ng'a rero nkwenda ndasigete kwagenda rero ngokora nde gento gete gwakora rero nkorinde gento gete kwaria rero tindi gokora eke togokora lakini mari turigo tobwate freedom eyo ere ng'a negasi kwayo negasi gwajite mugondo by the way kolem mugondo ticheti igo gasi yale yenge ya magoko tubosayo gasi yane yalinge ya magoko ngende nsibyo bisi omukubwa mbange dororo ke kala kana ndo cha nkwanyorete favor sana bako ko irwaji go sibyo bisi omukubwa ye favor nelio ogwekeya kirase neba noba koro monto monene go gwekeya kare gwikira sageni go gwekeya omukereri gweigoro by the way twabere togocha kisi women prison yaria ochengera rituko lya basubati igono kwarengema na wakaberema yabana retanyora nereta konyoreto eri omwaka ori no kwarenge narenge twachitaria itu akoreta shere ribare go showcase chi talent ngakibagoroka modeling modeling bagacharia ngaigwa basubati mbare ngo bachesi igono kwarenga monge nilikuwa mangi chesi nilikuwa kubeka wali ekwende chiko chiriga tiganga mwabwire nilikuwa na chesi niko na certificate nilikuwa number 2 so wonderful igobono nungu at least experience kia maria igobono okotebanga isika obugima oburo buya kubwa mari bono isika igobugima oburo buya lakini kora atebeli abaminto nga tumia uhuru yako vizuri Kwani gonge kwa ndecho okotebanga naomba na hapo uko chini unakapa naomba kwenda choo wako gukwaga ndecho ogokobo ono gaigange kwimuka gango senkomuka ndecho ikobona ari kire gento weke permission ujuwezi binga kyo kora ujuwezi bya sengencho mogwezi byeke mambia mubekirite micho gwezi semaragoba igo konyore mirango isikire mbara igora bone bafu no irabo amache no arabo hapo kwa nyumba bono turigo sabali bagango endande gwezi ona bokwanda gwezi okore chinsa mangano gwezi gose mugasonga mugase bafu ogwezi bine sababu mugasonga nkikiagera okuripotinga ngano ndero saba subati otebe na ya matuka na ika na baigabana na ba ngwete ngatindo biya kwa gwaka baka kwa myoga gwezi ara mache ali orande gwezi ara nakona gutara ebie kaiga teyo nye kwarangiru guchie semogete uyorenga gokoba guchio igoti gunga na yuko gutaro jari go bata freedom muga teyo moncho murigereria katonto gusangana musubati Clemencia omoroberio magika yegesibo nigabeteka usiwe miaka 5 nomo eyu akorito mwaka oyo ero mutinyo 10 onega nigari isiko bono wakurire gesibo ngaki okorite gesibo bono batebuguru bono gendanga ngaki okorite hekera wakurire gesibo watebu gendanga bantu okarangirie family yao korunka family yako rubuo gase watigeta abana kwarangiri urende bono ochukuoyigwa ngaki process ya bete esera kero sibire myaka mingi wakurire gesibo ngotaka bale kumanyanga ngayugocha baada ya hapo aiga sogocha nogana irio naki esera ni bwate abantu abafisa ba profession agudiri nabasibwa barechera bagotumwa banda bara check groundinga monto yarajana amenye usawo bamokore kera bachire bakoraki bamanyanga iga sota gitego chabona nare goteba ngambo nenda gitego chi bantu babo bakorangiru bakorangiru lakini nega neri barangiru both sides sino kera barangiriwe baborigwa nga umuntu ino okorera matuka yarire
naki monkomopokea muri momwanjere ase enka baigunga ninki bagokoraki abana bose bari ba profession barete report ya sechera baretera omukubwa bamutenga twachiete tukanyora ABCD iga nanchere tu usega igatanjire tu bamanya kororanga ekero gosoka gosoka guchi nandi tibari gugutiga igo nkogokoba bari bamanyanga inkiria ekero gocha guchiora no na kiuchio nkogo support bari gento gekeiga abarende neri uchumi yabeirembe kale omonto narengo ore nk'omusungu ori kugora bono tanga nachitire machine lakini sasa achietaga kwa kogo support bari bangorete eprodry guchana wetuki n'ebintu byaye ngachana byo so tuchakira ubugima bono singi kwabire professional asokoro chitukia mwana bakoye byumba byo guchakira so bono ogosoka konga kiosogete osoka gonsogete ekero nakurire gesibo kero mbabwate echera ne bwate gento tokoroka remission nasibe tu emeti ya kasta 2021 remission ye miaka 6 bone miaka 6 utanga nasoka 2027 November mwanchu murigereria ekero torange gochigokora omurubiri yigani gotugendete gusanga no musubati Clemencia Nyamoita uyo beteka gusibwa egesibo emiaka 5 nomo asogoita omonto na gosire obugima bwae kegima kuroiga ase kenyoro Kenya kubaria nabo igo nigabeteka kunyomo guchese kenyoro GIT bo matara abo asanyorete anti yaye no mugakoe nyumba mwaye erum endo kia mogete tiboro sana na kuire getambokero yoko musanana kwa bahati mbaya agatuomera akanyora injali ya somutwe egento kia mwirete are gusiria obo moyo bono wakorire gesibo nkoriri siboro guchika abantu baba bagakresimu mugambe gakresimu karo baganyire bachiche mugambe byekane arochete mugakona tachiti mugambe kubori gungange kiagera tacha otebanga tabwati simi ga muri manywega omubora ororanga tigakoreke aracha gerachiche akenirende kere serikali yachete korigeria karoranga tantageti tatageti wano naria abaiburi bane mbachite swate baminto none chichirani cyana abantu barwetegega nabange wano bagatebanga ase nyonyene kara probation yakara irete report ya tebetenga nkambuya nkaboiborwa bono tuchiti buogo tinchiti bone okaretu nka abantu ne bagakwariga ni buya kakobugozaiga nkariga ni buya ga sekenyoro ya setu unugeta abana baidenga igwa batigete korechera ali abana ngaibali akara narengechera abana riri nabwate tugo batigarete sobo lakini mbachiti ko twara bogima borobia moisi ano mwanene nari arenge form 1 idenga keli ya corona abaibuli abakabwatera koboko nabairi n'abasamaria baya bona bakabanganyi kurwali bakanganyi omwana omumuro monene turokibona tarenge manyinga aba yaregatebe tukukwansa we unafanana mama yako no mwana oyo orengo moiseke orengo make orengo class 6 oyo ndo manyinga aba agakoraki agatigara nonyo tigale torota chiti gukora school tigirete form 2 abaiga bairi abakababwatera koboko mumurana akora 2024 nenyaruke bone yari natigete enke nerugo gukora form 4 boniga bona form 4 mwana kome okay mwamere na barabu ngaki abana kere nachite ngaki holiday nabanyorete no bara nonyo no yotigarire soba kere yikete December nachita gukora mukagamba nere ngaki bagoteba nabante betingambu yale lakini ya kubobori ngaki sombu yale ngana barigo igo ngaki orobotiro ndendo bwate kero kende okoli presiri kikwa tigede bando kwachire myaka 6 ane onyomere monga gose bana batigarite single boy tindanyora report yaro ngonyomere wikira bana ngakioro chenga kiera ikara kokanie oira nebuo no twara chinse chokwirana
ankora yago imenosi bogete no wanche kuirana ekenyuri kirito mon era aba wakongu asichi sababu chirega nyane karana arenga setero ndite yoru etari gocha consumer na ruroro na sokiro ndite yoru ore naja nae era abo aro no ise kuirani nane nabo konyoranga etiro kiabeire etiro nabo keraba bueno creo que ende engana yago yo mwali uratware guchia sumurigerio itose ngencho yebiro nabo ogoteba experience kiri obwate asechera n'obugimo butomenyete nkagaiga nande nchira kitubwente komenya n'abantu baito kero kende ekara twenyorire ase enchira buneyo egento ndatebie omurigererio Gatembe TV ase enyomo kaba mo kwegenana kaba mo gotebererania ande gento kende gagotwara obororo mono bororo bogochibwasaria ebinto bibiya bororo bogochibwareta ayara amabe egento kende abantu bande mbali bagotishia abande igoro ng'a nitaenda chera nitatoka chera ni ngumu egento kende abantu baminto tumeka freedom ya inobuya tiga bono gora egefwa nyonye kendo tatageti gokora maitega ari kere gento neba tumanyete gokora miswa koru na unagongwa igo hakwogera okoreki okimanya nande tiga tobe tumutomera omonene tobe togosaba ekero na kere chingaki asingenche Nyasaye nero obotamero bwaito na tomosemerie titosemeri mwanya bantu ndoche onye ndi namosemereti omonene nande onye ndiri narenge omonto orenge wekanyake nari gotoka echera gotanga igoseri gaja okonyora kobanga narorire makomoke ntebe ng'a tigantige igo nango igoseri ndije tikonyora lakini ngesenginjo ya mwanya bantu nande rende gaki mwanya bantu nane nabo kweunga gakiriro neriroro kwa igungo omonto imu miamiga nande tiga abantu barore chiguru bagotarana chirocho senginjo chiguru buna chigo chianene chiasari chifamily ekero omonto omino asibirwe echera akurire gesiba iranire gocha mopoke mwancherane ng'ana oyo omino tiga korigereria aria magega omonto oyo onchoreirie na bono ndetebere korumeyane nche tari ori narenge ata nyonya mama minto gagonte ng'a ekene wakonyeka nonya ne nkoro ya agonte ng'a ng'okonge nkoro bune yobwate ase igo poke abantu bamino tiga goteba ng'a oyo nachiete echera bono iranire ng'a bado nomusalia sasa huyu ni kiumbe kipya yale ya kale yamepita, sasa yeye ni mtu mpya negento kende bantu baminekera basibirwa asechera genda barore bantu mbali batari konyora nyona bamwe abakonyora omuntu kuri umwaka mbako umwaka tabwa sabuni na kiagara na tabanga askari chera ni watu wazuri nande kera twarure chera goikira se kinyoro kaba mona bantu ba minuti gago tunkwari ngabona gwakorire gisibaye no muntu bone graduate goikira boirombo yanda sechera igechera ngakiro asokorongeje gusera asogosiria echera gero asokorongeya asomuntu kubwatia machiko no muntu koigwa igo tabwate di machiko baro biko kobere bikongu nanna bokoirana wanyoranga nanda ali sikwarenge nori wancho murigereria abuno atokutoro murubire yega seike yega muno tabarite gusanga no musubati Clemencia kuriga sekinyuru Kenya kobali ward ya Kitutu Central uyo beta ka gusibwe myaka 5 nomo asogoito monto kurinde niga onchoreria maega yo gweterege sibwe myaka 5 nomo bono iga niga menyete enka sobo boiborwa nigo ya mabere takongu kwirana gochia bwoye ekiagera abantu babwoye mbeso geti asogocha kumwarigania kurinda baibuli baye n'abantu basobo nkekinyoro ningo bakite bakumwarigania nigamenyete
sobonka na bibori baye asagenderete kuna gwechanda na kuna bakora ibarua bya magoko asokorosia amaridadi angabuna yaiga ayo agenderete ko mwa ebitoki anene byogosomia abana baye abo barase chisukuru ngobono gendera gusangana getasini kya Gatembe asomurubiro yoiga magega yegesibo enge kiende ewiki ngao gose wiki kubwatia ntomerane naye nande kurwa sekenyoro kende kyao gusangana abande bali babiri bagwetira makongwanga buna yaiga anene imasegesibo tonyare kumanyanga ngaki mbota bauti kiborororo na inde ngaki tuwento komenya nabantu obaseme bo mwali mbulinga manya ngakyo komenya nabantu naboigo tobe abegenwa asechinywomo Moncho muligereria nigo tobwaterana kurwa sense moyende mayaga gichi kamera na producer yane Wilfred Matundura oyone kinga mariogi ne chibicha agochira senchira ya bene gendera kusangamo 90 omurubiri mayaga yegesibo aseketa seni kya Gatembe kire iki nabo igonto beto gusangamo na ya sobonge tumanye nararia ari masechera nabo igo nobogima mboro byo tubenta komenya nabaminto obaseme bo mwalio nigo twatebanga menya nabantu asenchirengia nabo igo bune family menya asobomo mwigwanaine nabo igo munyare koba no bwegenwa gochia asoyo mino umugaka gochia somongina no mongina gochia somugaka tumena ikiende asamange bye bye.